Royal Arctic Linep nassiussanik ukiortaamiit akitsuisussanngornera pisiniarfiit akitsuisussanngornerinik aamma kinguneqarpoq. Pisisartutta akinik qaffaaneq malugissagaat qularutissaanngilaq. Nioqqutissaatitta akiinik qaffaaqqittarigaqarpugut. Pingasunngorneruvoq novembarip 29-anni Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Kalaallit arnartatta VM-imi assammik arsarlutik unamminerat siulleq minutsialuit qaangiuttut naammassivoq. Arnartatta nunarsuarmi assammik arsallaqqinnerpaanut ilaasut norskit Stavangerimi hjemmebaanertut unammivaat 43-11-millu ajorsarlutik. Ilimagasatsinniit ingerlalluarnerujussuullutik kalaallit arsarput. Kalaallit måleraangata kalaaleqaterpassuagut illersuiartortut nipikigisassaanngillat. Unamminerup immikkoortua siulleq naammassimmat kalaallit arfineq-marlunnik isertitaqarput Norgemiut 19-eraartut. Unamminerup immikkoortuata aappaani kalaallit 11-eraarput Norgemiullu 43-eramik ajugaallutik. Suleqaterput Andreas Poulsen Stavangerimi DNB Arenamiippoq. Andreas, massakkut susoqarpa? Tassa nalunngisassitut aatsaaqqissaaq unammineq siulleq nunarsuarmi pisisartanngorniunnermi kalaallit Norgelu unammeqqammerput. Massakkut maani nikorfaffigisatsinni assammik arsartartut nunatsinneersut Norgemeersullu tusagassiortunik apersorneqaqattaarput. Unamminermi isiginnaartutut qanoq misigisaqarpisi? Oqaluttuassaangajappoq minutsit siulliit qulit maani arenarsuarmi norskit, norskerparujussuit akornanni kalaalerparujussuit killitsippunga, utoqqatserpunga, pikkunartorujussuup misigisarput, tassa ilimagisatsinni kalaallit aallartilluartorujussuunikuupput, najuuffigalugu misigisaq tupinnaannarpoq. Maani nikorfaqatigivara tupinnartuliortut ilaat arsartut aqutsisuat. Ivaana, qanoq ippit? Misigissuserpakulu aamma uagut soorunami nuanneqaaq. Pissangannikuuasi norskit tusaamasarsuit nuannaartorisasi. Tassa pissartaanerminni, nunarsuarmi pissartaanerminni illersuisut naapillugit qanoq ippat? Pikkunaqaaq. Aamma ila qanoq annilaanganarnikuunermi ila imakku pikkoritsigipput, taava uagut ilaanni imatut eqqarsarnikuulluta målissuugut, målissanerput, taava kisianni ila aallartilluarnermi taanna nuannersuarluni misigissuseq, taavalu isiginnaartut maaniit, Kalaallit Nunaannilu aamma isiginnaartut nalunagit taakku aamma tapersersuisut taakku nukissaqartitseqaat. Pikkunaqaaq. Tassa nunarsuarmi pissartanngorniunneq aallartippoq. Qanoq misigivit, timinni piareersimalerpit? Tassa piareersimavunga. Aqagu eqqissisimaasuugut, eqqissisimaalaarluta taava kampit tulliit soorunami taanna eqqartorneqarumaarpoq. Massakkut ajunngilanga. Qasivunga kisianni. Nunarsuarmi assammik arsartartunut tusaamasaanerpaat taamatut timikkut attorlugillu nukersorfigalugillu qanoq ippat? Sakkortoqaaq. Uani immaqa unamminissatta tungaanut ippassakkunni taama eqqarsarnikuuvoq soorlu karstjernerujussuaq, kisianni soorlu unammigatsigit taama eqqarsanngilanga. Uanga taama eqqarsanngilanga. Soorlu allatulli kampit tulliit imaaterpunga inuttai pinngikkaluarlugit taanna, ja, taanna, ja. Unammisut aquttorivaatsit, unammineq qanoq nalilerpiuk? Unammineq qanoq forventerparput taamaassasoq. Tassami målikkut nikinganissaat taanna nalunngilarput taamaassasoq, kisianni tupaallappunga qanoq aallartilluartiginerput taanna eqqarsaatigalugu, taanna nuanneqaaq aamma nukissanik tuniseqaaq. Uangalu qujanaq. Tassalu maanngaanniit Stavangerimi DNB Arenaminngaanniit nutaarsiassaatigut. Andreasimut qujavugut. Norgemi Stavangerimiit nunatsinnut uterluta suleqaterput Kaapa Olsen Nuummi Katuamiittoq toqqaannartumik attaveqarfigissavarput. Kaapa, nunaqqatitta unamminerani Katuami skærmersuakkut malinnaarappusi. Susoqarpa? Tassa maani unamminerisa nalaani nilliarrattorparujussuullutik nuannassuarput assut. Annaassingaangat taama måleraangat taava susoqarnera tamaasa tassa nilliarraterujussuartartut malugisinnaavarput, assut Katuaq nipituvoq. Taamaakkaluartorlu aamma maani nilliaqataasut ilaat Nikolaj Mørch nikorfaqatigivarput. Nikolaj, illit unnummut isiginnaarnerit qanoq isumaqarfigaajuk? Ingasappoq. Nuannersorujussuarmik. Nilliakuloortarpunga ilaa. Taava issarsivinera annertungaatsiartarpoq. Tassa uani suneri tamaasa nuannaarutigisarpigit? Målernerat, issarsivilluarnerat, målmand annaassilluartarnerat, arsarluartarneralu. Taakku. Tassa ukua malinnaaffiginikuuatit, aasaq aamma Pan Amerikatoqarnerani angunniunnerit tamaasa malinnaaffigivatit. Qanoringaajuk unamminerat norskinut? Ilimagisattut ingerlavoq. Eqqoriarakku 43-18, taava 43 aaliorput maannakkut. Tassa 43-arnissaa eqqorpat. Illit aamma timersortartuunikuuvutit, timersorneruni ilinnut qanoq pingaartigisoq malinnaaffiginissaa? Pingaaruteqartorujussuuvoq, timersoriaat assigiinngitsut kalaallit ingerlattagaat illersortaraakka. Assigiinngitsorpassuit illersortarput. Aasaq malinnaanerni ukua unamminissaat arlaatigut eqqoriakannersinnaaviuk qanoq ingerlassamaarnersut? Ilimagimisarakku annginnissaat kisianni piviusunngorpoq qujanartumik. Tassa aasaq manna oqarfiginikuuaat, oqarnikuupput uku arnaarsartartut norskit assut unamminissaat naatsorsuutigalugu tassalu taakku nunarsuatsinni pitsaanerpaallutik. Ukua taamatut ajorsarujussuanngikkaluarlutik kisianni taamatut ingerlanerat illit nuannaajallaatigajuk? Ilaana assorujussuaq nuannaajallaatigaara taava tassami arsarnerup unamminermi katersipput imaallaat atorluaqqissinnaasaminnut tigeriarput. Arlaannik nuannaartarusaarpit taakkunani unammisut akornanni? Arlaqarput, anføreri nuannarisorujussuuara arsartariaaseq timersortartorpalaqartarnermi. Tassa takusinnaavara uani ulinguaqartutit Kalaallit Nunaanni. Isumaqartippiuk? Ilaana, tassa kalaaliunerat tulluusimaarutigisakka taava timersortartut aamma kalaallit aamma tulluusimaarutigisara. Una annertoorujussuuvoq VM-imi annginnerat. Qujanarujussuaq. Illillu. Tassa Qanoruup aallakaatitsivianut Maren Louise Poulsen Christensenimut uteqqeriarutta Katuamiit qujavugut. Uagut aamma Kaapamut qujavugut. Utaqqineq qaangiuppoq, tassa ukiut 22 qaangiuttullu kingumut kalaallit arnat assammik arsartartut nunanut allanut unammisartui nunarsuarmi pissartanngorniuteqataaqqinnerat TAAK-p siulittaasuata nuannaarutigaa. Nunatsinni arnartagut kingullermik ukiut 22 matuma siorna nunarsuarmi pissartanngorniuteqataapput. Ukiorpassuarnilu utaqqisimaneq ullumi qaangiuppoq. Timersoqatigiit assammik arsartartut kattuffiata siulittaasuata Carsten Olsenip kingumut nunarsuarmi pissartanngorniuteqataaqqinneq nuannaarutigeqaa. Ja, jeg tror, det er hele rejsen. Jeg tror, det er den her følelse af, at vi kvalificerede os på hjemmebane som en nation. Aqqutaa tamarmi pikkunarpoq. Hjemmebanerlutami anngukkatta. Ataatsimoorpugut, sulilu nuannaarluta ataatsimooqatigiissalluta. Inoqatinut attaveqatigiittarfiit tusagassiorfiillumi ataatsimoortitseqataanerat aamma pikkunaqaaq, qiiammernaannarporluunniit. Vi er bundet sammen på en helt, helt, helt vild måde, og det er jo, ja, jeg får kuldegysninger. Kalaallit VM-imi unamminerat tulleq tallimanngorpat nunatta nalunaaqutaa malillugu ualikkut pingasunut pissaaq. Tassani Korea Kujalleq unammissavaat. Unamminerlu maani kanalimi toqqaannartumik aamma malinnaavigineqarsinnaassaaq. Royal Arctic Linep angalanissamut pilersaarutai aappaagumut nutaanngussapput. Taamaalilluni Nuummi pisiniarfinni nioqqutissaasivit januaarimit tallimanngornikkut nutaanik ilioraavigineqarsinnaalissapput. RAL tusagassiorfinnut taama nalunaaruteqarpoq. RAL-ip angalanissamut pilersaarutini allanngortillugit Nuummut ullormik ataatsimik siusinnerusukkut tassa sisamanngornermi tikittartussanngortippaa. Umiarsuit pisiassanik nutaanik assartorlutik Nuummut siusinnerusukkut tikittalernissaat pisiniarfiutillit sivisuumik noqqaassutigaat. Taamaalippammi nioqqutissanik pisiniarfimmut ilioraanissaq ajornannginnerussaaq, Taavalu umiarsuarnik kinguaattoortoqarpat nioqqutissaarunissaq ungasinnerussalluni. RAL sammiinnassavarput. Pisisartutta akinik qaffaaneq malugissagaat qularutissaanngilaq, taama Brugsenimi pisortaq Susanne Christensen oqarpoq. Royal Arctic Linemi nassiussanik ukiortaamiit akitsuisussanngornera pisiniarfiit akitsuisussanngornerinik aamma kinguneqarpoq. Uanga isumaqarpunga uagutsinnut eqqueqqissaguni akisuallaarujussualissasoq. Johanne Jessenimi nappaateqarnerminik peqquteqarluni siusinaartumik soraarnerussutisiaqarpoq. Aningaasaatinillu qaammammut naammattanngimmata ilaquttaminut atorniarnikkut qaammat naaqqatartarlugu oqaatigaa. Aningaasaateqarpiaavinnanga naasarpara, tassa erniinnaq qinnulerusaarneq. Taamatut ingerlarusaartarpoq. Kisianni aamma aappaatsigut qasunartorujussuuvoq taamatut qinnulertuaannartunngornikuulluni. Royal Arctic Linep nunatsinnit nunatsinnullu assartuinermut akit 6,4 procentimik ukiortaamiit qaffanniarlugit aalajangerpoq. Taamaammat niuertarfiit aamma taamaaliortariaqassapput. Pisisartutta akinik qaffaaneq malugissagaat qularutissaanngilaq. Taassuma oqarnera Pilersuisumi pisortamit Brian Chemnitzimit taperserneqarpoq. Umiarsuaatileqatigiiffiup assartuinermut akinut qaffaanera namminneq pisisartumik aamma malugissagaat oqaatigaa. Aningaasartuutimmi qaffappata Pilersuisoq matussusiinissamut tigoriaannarnik akissaqanngilaq. Nioqqutissaatitta akiinik qaffaaqqittariaqarpugut. Akit maanna qaffaqqittariaqarneri Brugsenimi pisortap Susanne Christensenip aamma nuannaarutiginngilaa. Akinik qaffaasoqarnissaa pillugu novembarimili paasissutissinneqareernerput ajunngilluinnarpoq. Taamaalillutami aappaagu missingersuutissatsinnut eqqanaarsarsinnaalereerpugut. Nammineerluta sutigut sipaarniarsinnaanerput aamma misissussavarput, pisisartummi kissimik eqqorneqartariaqanngillat. Pilersuisumili taama neriulluartoqartiginngilaq. Taakku assartuinermut akinut qaffaanissaq pillugu tallimanngormat aatsaat nalunaarfigineqarput. Nunatsinni atuisartut tamaasa assigalugit eqqarsarpunga. Kalaallit Nunaanni najugaqarneq inuuniarnerlu akisoreertigisoq aamma akitsoqqilerpoq. Isumaqarpunga pissutsit illuanut ingerlasariaqaraluartut. Tamanna Brugsenimi naapitatta ilaannit isumaqatigineqarluinnarpoq. Uagut innuttaasutut taakkua akilertussaanngikkaluarpagut. Allatigut aaqqiisoqartussaasimagaluarpoq. Soorlu uagut akiliutigereertakkagut annertoreertigisut. Soorlu oqaatigisakka nerisassat, ineqarneq, angallanneq, suna tamarmi akisoorujussuuvoq. Johanne Jessen ullumikkut nioqqutissanik neqeroorutaasunik ujartuiuartarpoq. RAL-imilu nutaanik umiarsuartaarnissaq nassiussallu ikilineri peqqutaallutik aningaasartuuteqarnerulersussanngornini paasiuminaatsippaa. Kinguartiterusunnerugaluarpunga kisianni taamaassinnaagunanngilanga. Eqqugaarujussuassuugut. Tamanna qanoq misiginarpa? Mersornaq. Mersornaq takorloorsinnaanngilaq. Assartuinermut akit januaarip aallaqqaataaniit 6,4 procentimik qaffanneqarnissaat RAL-ip aalajangerpaa. Qaffaanerli tassunga killeqarnavianngilaq. Umiarsuaatileqatigiiffik 2025-mi 2026-milu 3,1 procentimik aamma 2,2 procentimik qaffaaqqinniarpoq. Taamaalilluta Qanorooq tamaanga naavarput, silassamik ilimasaarut takutinneqalerpoq. Taanna pereerpat Qaqortumi qanga pisartunik nuannersunik oqaluttuartitsisoqartoq isiginnaarneqarsinnaavoq, unnussiorluarisi.